Mr Speaker, sak zour ki pase nou realiz en pe plis lenormite sa kriz ki nou pei ek lemonn antye i ladan. Napa en moman ki nou pa ganny nouvel ki fer nou pli konsyan ki nou fason viv pe ganny menase e ki pou pran kouraz, disiplin e sakrifis pour nou war semen sekirite, byennet ek prosperite. Mon konnen ki nou pou war sa semen, ki lemonn i annan resours pour konbat sa maladi e pour remet lekonomi mondyal annord. Nou pti pei Sesel ki depann preski antyerman lo lekonomi mondyal, li osi i pou war semen ver son rekonstriksyon e en bon lavenir. Me nou bezwen pran bann desizyon korek, saz, tre difisil parfwa, me touzour avek lentere nou nasyon a ker. An dot mo, nou pou bezwen pran sa latizann anmer, nou osi, pour reganny nou lasante. Mon annan lespwar ki nou kapab fer li e nou pou fer li. Lasanble Nasyonal i rezwenn ozordi apre en bon semenn refleksyon. Ler nou ti kite dernyen fwa, nou ti pe diskit size prosedir. Sa ti en size enportan, akoz i esansyel ki a tou moman e sirtou dan moman kot tou keksoz i paret prese, ki nou respekte Lalwa ek prosedir. Depi semenn pase alor, nou'n annan bokou lopinyon divers lo sa size e plizyer avoka in fer zot kontribisyon lo ki semen nou bezwen pran. Semen ki nou pou pran finalman pou anmenn nou lo en sel destinasyon, setadir lo sa repons finansyel ki nou pou agree pour vot lo la dan sa sitiasyon ekstrememan grav COVID-19. Donk, i enportan ki nou bouz devan e ki nou les sa size prosedir pour en lot zour. Ozordi e dan bann zour ki pe vini, LDS pou fer son travay drwat, san okenn presyon, dan en fason konsansye, an gardan lentere nasyonal koman nou priyorite. Nou pou analiz keksoz byen e atraver sa, rod sa ki meyer pour nou pei dan sa moman tre difisil, anmezir ki nou rod tou fason pour protez nou rezerv e pran rekonstriksyon nou pei apre sa kriz ekonomik koman pwen nimero 1 lo nou azanda. Nou anvi ki Gouvernman i pare pour pran bann desizyon ki anmenn nou ver en solisyon e non pa enn kot zot esey satisfer tou dimoun pour rezon ki zot pli konnen zot menm, me ki finalman kit nou popilasyon fristre e dan pli gran konfizyon. Koman bann dirizan sa pei, nou pe ganny demande pour vin fran, onet e direk, e parey Angle i dir, to take the bull by the horns. Mon demann Gouvernman, sekter prive, tou MNA e lepep Seselwa pour les lentere nasyonal gid nou refleksyon ek nou desizyon. Pa les lespri egois, voras e personnel pran kontrol lo nou. Nou dan en lannen eleksyon, wi, e politik i enportan. Me pour mwan personnelman koman en lider, e pli spesifikman koman kandida prezidansyel LDS, sa ki pli enportan e primordyal dan mon lespri e dan mon leker a sa moman, se ki mannyer nou sov nou pei, pti paradi Sesel, e donn nou pep Seselwa lespwar ki apre sa peryod fernwar, nou pou mars ankor latet byen o, for, rezilyan e fyer. Se ki mannyer nou pou reenvant nou lekonomi ek biznes atraver en sekter prive tre prodiktiv, ki kree bokou larises, e ki mannyer Gouvernman pou kolekte ase larzan pour donn nou pep en meyer lavi ek bann bon servis. Dan parol sa gran Prezidan Ameriken, John F. Kennedy, mon envit tou Seselwa pour nou pa demande ki nou pei i kapab fer pour nou, me plito kwa ki nou kapab fer pour nou pei dan sa moman difisil. Letan lemonn pe war zis maladi ek lanmor, annou met nou lespri ek nou lafors ansanm pour nou war lavi apre sa kriz. Wi, mon bann frer ek ser, Annou spesyalman dan sa moman Semenn Sent, kot bokou nou Kretyen pou selebre Pak, vreman viv lespwar larezireksyon apre lanmor. Se sa ki nou lafwa i envit nou pou fer. Alor, annou fer li ansanm koman en pep dan tout lafyerte. Mr Speaker, nou lebra in tonbe letan nou'n aprann sa nouvo ka lenfeksyon COVID-19. Letan nou ti annan konfyans ki nou lekip konpetan dan servis lasante ti'n met tou anba kontrol, nou'n retourn en gran pa an aryer. Swe tou Seselwa se ki malgre sa ka i reprezant en nouvo lenkyetid, akoz nou pa konnen egzakteman kote nou frer in atrap sa viris, ki nou ava sirmont sa nouvo defi e remet tou keksoz anba kontrol. Travay i tre konplike dan sa enn ka, e se pour sa rezon ki nou renouvle nou sipor pour staff medikal e tou dimoun ki lo premye laliny. La mon annan en mo lankourazman spesyal pour nou bann zenn dokter Seselwa, bann ners Seselwa ek lezot travayer Seselwa ki dapre lenformasyon ki mon'n resevwar, pe fer en travay ekstraordiner avek bann pasyan dan sant izolasyon e osi dan bann sant karantenn. Mon osi rekonnet tou etranze ki pe asiste nou dan sa moman difisil. Anmezir ki nou remersye Bondye pour bann ki'n geri, nou osi priye ki tou bann pasyan, enkli nou zenn frer, i ava reganny zot lasante. Kouraz e benediksyon zot tou. Mr Speaker, la ki apartir minwi tanto nou pei pe rantre dan bann mezir pli strik kot i konsern mouvman dimoun, i enportan pour anvoy en mesaz byen for pour nou pep e averti zot ki nou'n rantre dan en sitiasyon bokou pli serye ki oparavan. Dokter Gedeon li menm in averti nou ki i posib pour nou ganny plis ka COVID-19, akoz nou pa konnen kote sa viris i ete dan nou kominote. Frer ek ser Seselwa, annou swiv bann lord pour reste kot nou. Annou fer travay nou bann profesyonnel lasante ek bann ki ansarz lord ek lape pli fasil ki posib. E anmenmtan, mazinen ki si nou, nou obzerv bann lord, nou ava pe protez nou lekor, nou fanmir ek nou lasante. Nou ava osi pe kontribye ekonomikman, akoz nou ava fer sir ki nou pei i repran son stabilite san gran depans. Tou sa i form parti nou kontribisyon anver sa Bidze. Sa viris i servi nou pour li propaze. Si nou reste lwen ek li, i pou mor e nou pou reste an bonn sante. Annou pa oubliye ki si i pa ti egziste, nou pa ti pou la pe diskit en nouvo Bidze. E tou bann biznes ti ava pe debrouye e nou lavi ti pou normal. Annou vin en azan dan trouv solisyon olye enn ki propaz sa problenm. Mr Speaker, lo en lot nivo, annou osi pran kont ki nou tou nou ti a kontan ki nou lavi i retourn normal. Sel fason pour sa arive, se pour nou pran sityasyon aktyel o serye. La mon anvi osi fer en lapel avek bann zofisye dan lafors lord dan pei pour azir avek restren. Mon pa krwar ki dan zot lantrennman zot ti ganny dir zour dimoun dan zot manman e azir sovaz. Si Moris ek Lenn i fer sa, kit sa move manni avek zot. Pa swiv sa bann latitid. Alor nou ekspekte ki zot vin bann vre azan lord ek lape, pour ki zot ganny tou korperasyon nou pep. En dernyen parol pour nou pep pandan sa moman, se pour gard bon vwazinaz. Zwe lanmizik for depi bomaten ziska tar aswar pa ganny rekomande. Mazinen ki nou bann zanfan i bezwen etidye e vwazen i osi bezwen zot trankilite. Alor, annou nou tou azir dan en fason konsansye silvouple e siport kanmarad pour gard moral tre o. Mr Speaker, depi Mars nou antann koz lo 3 mwan. Tou plan i baze lo 3 mwan. Mon pa konnen kote nou'n ganny sa sif ek sa konsep. Me san ki mon ganny akize koman en dimoun ki senm move nouvel e senm lafreyer, mon anvi avek tou fransiz dir ki fodre nou aret koz lo 3 mwan. Personn pa konnen ki kantite letan nou pou dan sa sityasyon. Ozordi bann gran ekonomis pe koz lo petet nou kapab ganny en pti lalimyer dan 6 mwan. Me laplipar pe dir ki nou bezwen prepar nou pou plis ki 1 an e petet ziska 3 an. Se letan nou regard lavenir dan sa fason ki nou pou kapab vreman rantre dan sa leta lespri ki nou bezwen fer bokou sakrifis, met bokou zefor e konn balans byen nou Bidze ek nou priyorite. Nou bezwen osi ansenny nou zanfan ki keksoz nepli parey avan. Lavi ozordi i diferan e nou bezwen nouvo fason fer keksoz. Avek sa lespri nou pou osi pli byen konpran desizyon brav ki pei pou bezwen pran. Nou tou nou pou ganny afekte. I pa moman pou personn fer gran promes avek personn. E sak sou ki Gouvernman i annan, i bezwen ganny byen depanse. Annou reste fran dan sa deba e sa i ava ed sakenn antre nou pou ranforsi nou rezilyans koman en pep. Mr Speaker, la mon pou dir fransman ki enn bann fraz ki pa ti devret zanmen ganny dir, se letan Mr Faure ti dir Gouvernman pou asir lapey sekter prive. Sa parol in donn en fo lespwar tou biznes dan pei. Olye regarde premyerman ki mannyer zot pou kapab kontribye dan sa kriz ekonomik, tou dimoun in krwar ki tou keksoz pou oke e zot in menm relax. Eski tou keksoz pou oke? A mon avi e dan diskisyon ki mon gannyen avek dimoun dan biznes, bann ekonomis, e letan mon swiv bann progranm lo televizyon ek radyo, larepons onnet e direk se non. Alor, sa i premye keksoz ki nou bezwen regarde e konpran byen. Sa i pa zis pou Gouvernman, me pou lepep Seselwa. Mon dir sa tout an rekonesan ki tou dimoun i kontan prosperite finansyel. Me kestyon ozordi se, eski pou annan ase larzan pou partaze? Oubyen, parey Mr Peter Roselie ti dir, fodre pa ki dimoun i krwar i annan en gran fancy fair kot larzan pou ganny distribye. I senpleman pa egziste sa. E sa Bidze ki nou pe regarde pa promet sa. Annou vin realis. Nou dan moman sersang bokou pli serye ki dernyen kriz ekonomik an 2008. Keksoz i kapab deteryore bokou plis e bokou pli vit ki nou ekspekte. Par egzanp, lekel o komansman lannen ki ti pou kapab prevwar ki an Mars, tou lotel ek guest house ti pou vid dan Sesel, ki avyon ti pou aret vini, e ki Seselwa pa ti pou kapab vwayaze? Zafer i sal. E se la, konmdir sanson, "When the going gets tough, the tough gets going." Sa i fason ki nou pe ganny apele Seselwa pou nou fer fas avek COVID-19. Mr Speaker, dan sa sityasyon kot nou ete, byensir nou bezwen annan en lespri konpasyon e zenere. Sa i vedir ki nou bezwen regard tou dimoun pou asire ki personn pa mor lo bor semen. Konpasyon i anmenn nou pou regard bezwen nou frer ek ser, me an menm tan, sa pa vedir ki tou keksoz i kapab deroul lo menm nivo avan COVID-19. Tou dimoun pa kapab ekspekte kontinyen avek menm stil lavi, menm kantite larzan rantre dan lakour e depans dan menm fason. Sa i aplik pou tou dimoun dan sa pei, enkli nou bann MNA. Si nou konpran sa, la aprezan nou ava kapab vreman komans regard realite nou pei, enkli son rekonstriksyon. Dan milye sa konpasyon, tou dimoun i bezwen fer en zefor. Sa marsan pa kapab regard sa kriz koman en moman pou li fer monte pri marsandiz, parey nou pe vwar deza dan serten laboutik. Bann endividi pa kapab mazin komans kree en black market. Dimoun ek biznes ki kapab pey zot travayer pa kapab mazin vin anpar lanmen. Parey mon'n dir o komansman, nou bezwen mazin sov nou pei. Sa pa kapab travay zis detrwa dimoun ki dan Minister Finans oubyen Labank Santral oubyen isi dan sa Lasanble. Me nou tou nou nou bezwen fer li ansanm. Si in ariv ler pou nou tou ganny en rediksyon lapey, afen ki nou kapab sirviv pou pli lontan, nou pou bezwen fer li. Fodre pa ki larzan i ganny tire dan kof Gouvernman san ki i vreman neseser. Mr Speaker, mon krwar ki Gouvernman i bezwen fer atansyon dan bann promes ki i fer atraver bann deklarasyon. Sa size allowance par egzanp, i enn ki tre sansib. E byensir letan nou pou regard detay Bidze, nou pou tonm lo la. Letan ou donn en group dimoun en allowance, lezot i demande, be akoz mwan mon pa'n gannyen? Sa i anmenn konfizyon. E se la kot Gouvernman i bezwen fer atansyon ki i pa entrodwir bann eleman ki kapab ganny dekrir konman politik bon marse avek larzan lepep Seselwa. La mon konnen ki lalis dimoun ki pou ganny allowance in vin en gro problenm deza. Mon espere ki Minis i ava kapab donn serten leksplikasyon dan son larepons e menm pandan Staz Komite. Par egzanp, bomaten mon'n ganny en call sorti kot en dimoun ki travay sekirite lo por ki pe demann mwan si li ki lo premye laliny i pou osi ganny allowance. Alor Minis, mon kit sa avek ou. Mr Speaker, dan sa lespri konpasyon ek zenerozite, i bezwen osi rantre sa eleman vre nesesite. Par egzanp, eski sa deklarasyon pou asir lapey sekter prive pa'n al tro lwen? Avan ki en tel deklarasyon ti ganny fer, eski Gouvernman in vreman fer en lodit pou regard vre bezwen sekter prive e apartir la pou regarde ki kalite led ki zot bezwen? Petet Gouvernman ti a dekouver ki se pa lapey ki zot bezwen ki vreman pli enportan, me en lot lasistans ki ti a vin dan laform en lakonpannyman pou ofer serten fasilite ki pa kout nanryen vreman an term monneter. Sa i serten keksoz ki mon pe tande ozordi. Par egzanp, en biznesmenn i dir mwan, sel lasistans ki li i bezwen, se posibilite pou Gouvernman fasilit en loan ek en to lentere ki bon a lonterm. Margaret li, ki en carer avek son manman e ki reste dan menm lakaz avek son manman, i dir avek mwan, i pa bezwen en allowance spesyal. Mon krwar ki sa kalite zenerozite ek konpasyon i bokou pli bon ki esey fer promes ki tou dimoun pou ganny tou. Silvouple, analiz vre bezwen, akoz apre tou, se pa zis larzan ki dimoun pe rode, me bann fasilite. Mr Speaker, i enportan pou ki nou rezonnab dan lafason ki pei i mannye son resours e ki i pa zis regard keksoz a kour term. Rezon i senp, sa problenm i lonterm. Alor, annou servi zouti apropriye. A tou moman, tou dimoun i bezwen konpran egzakteman vre portre nou sitiasyon. Se sa ki pou permet tou dimoun partisip dan en fason rezonnab e agreab. Letan en dimoun i malad, par egzanp, i meyer ki ou dir li son vre kondisyon, afen ki i byen prepar li pou okenn evantyalite, olye les li viv dan fo lespwar. La par egzanp, mon ganny lenpresyon ki travayer dan nou pei pa pe ganny dir zot vre sitiasyon. E tou dimoun i krwar ki Gouvernman i annan en kof entarisab e ki tou keksoz pou oke. Eski mon pe anbet dimoun letan mon dir zot ki tou keksoz pa neseserman pou oke? Eski vreman tou travayer pou gard zot plas travay? Laverite ek larealite se non. Pli devan pou annan biznes ki pou deklar fait e dimoun pou perdi travay. E menm dan Gouvernman e dan paraetatik, dimoun i kapab perdi lanplwa. Mon senpleman anvi vin fran avek tou dimoun e averti ki pou annan en peryod kot tou keksoz pa pou oke. Me sa pa vedir ki apre keksoz pa pou vin oke e petet menm pli bon. Me kwa ki pe ganny fer pou prepar nou pou sa moman pa oke? Eski vreman sa Bidze i fer sa? Mon pa tro krwar. E ankor enn fwa, dan son detay, nou ava diskite e nou ava trouve. Annou apros tou keksoz avek en lespri pli larz posib. Mr Speaker, en pwen vreman enportan ki azout avek sa ki mon'n dir pli o, se ki mannyer Sesel i mannye son bann resours limite dan sa sityasyon difisil. La mon pou dir ki malerezman mon pa'n war Sesel pe demande kwa ki son zanfan i kapab fer pou ed li dan sa sityasyon difisil. Me ki plito Sesel ki pou ed son zanfan e ki pou ed tou son zanfan. Mon ti propoz kreasyon en fon, en pe parey Sid Afrik in fer, kot bann ki kapab i met larzan ladan pou kapab ed bann ki pli feb oubyen ki pou ganny tape pli for avek sa kriz. Malerezman, mon pa'n war sa Sesel. Eski i tro tar pou nou fer li? Nou tou nou konnen ki rezerv ki nou pei i annan pa ase pou vreman anmenn nou en gran zistans san gran sakrifis. Nou'n ganny bann sif an term lakantite reveni ki nou pa pou ranmase sa lannen. Olye en sirplis 2.5% bidzeter, nou pou annan en defisit omwen 14%. E sa i kapab menm vin plis. Eski tousala pa devret pous nou pou fer pli gran refleksyon lo ki kalite plan ki nou vreman bezwen antreprann pou kit nou pei flote? Mr Speaker, si mon pe met sa bann pwen devan, se pou dir ki nou bezwen konman en pep regard sa kriz dan tou son realite. Nou pa kapab fer nou lekor krwar ki tou keksoz pou oke. I demann bokou determinasyon, rezilyans e par lao tou, bokou planifikasyon ki anmenn avek li partisipasyon tou dimoun pou nou kapab avanse. Si nou pa direk e fran e fer tou dimoun vin lo menm paz, nou pei pou fel e lavenir pou vreman sonm. Seselwa, fodre ki nou moral i vin pli for e bann ki dan biznes i bezwen servi zot lespri inovativ bokou plis pou reenvant nou lekor o pli vit ki posib, akoz apre tou pei i kont lo zot dinamizm pou bouz devan pli vit posib. Mr Speaker, fodre pa ki nou oubliye ki rekonstriksyon nou lekonomi pou tonm lo nou. Mon kontan letan Minis i envit tou Seselwa pou envestir dan son pei. I fer mon mazin rekonstriksyon Liban apre lager. Sete bann Libane zot menm ki ti rekonstri zot pei par envestir dan li. Malerezman ozordi zot in detri li ankor. Mon demann mwan si ozordi nou pa pe esey rezourd en kriz mazer avek bann menm zouti ki nou'n fer dan lepase, san met lanfaz lo sa nouvo realite ki lemonn pe fer fas avek e ki Sesel tou pe fer fas avek. Mon tro pe antann nou bann dirizan pe koz lo dan 2-3 mwan touris pou retourn ankor. Eski nou pa pe al met tou dizef dan sa menm pannyen ankor? Ki nouvo refleksyon ki nou pe fer lo nou lekonomi? Eski nou pe regard pli pre lo ki mannyer nou pou transform sa konsep lekonomi ble dan en realite ki nou pou kapab eksporte? Ki mannyer nou pou protez nou resours lapes kont leksplwatasyon ilegal e anmenmtan servi li pou nou byennet ekonomik? Mon kontan antann bann mezir lo ki mannyer pou anpes bato lapes etranze rantre dan nou lanmer pou protez nou kont COVID-19. Me eski sa bann mezir, e menm bann ki pli strik ankor, parey Ostrali i fer, pa devret ganny entrodwir dan sa demars anmezir ki nou regard pli pre lo ki mannyer nou akseler devlopman nou lendistri lapes avek bi fer li petet vin nimero 1, pli enportan ki lendistri tourizm? Eski mon pe demann tro bokou letan mon dir ki lendistri nimero 1 dan nou lekonomi i devret sa ki sorti kot nou pou eksporte, olye enn ki nou enporte e eksplwat li parey tourizm? E byensir, si nimero 1 ek nimero 2 i marse, tanmye pou nou. Plis divan dan lavwal, annou ale. Mr Speaker, eski nou pe regard ki mannyer nou kapab devlop nou sekter lagrikiltir, ki enkli prodiksyon lavyann pou kapab al ver leksportasyon, ki ankor enn fwa i ava kapab anmenn nou forex e ranforsi nou lekonomi, afen ki kriz enternasyonal pa ava afekte nou parey nou pe war ozordi. Lo en lot nivo, eski nou pou kontinyen eksplwat nou zil zis atraver tourizm? La nou pe war ki ozordi lorloz in arete pou bann zil ki annan lotel, eksepte en pti reveni avek lokasyon. IDC in dir ki i pa pou kapab pey dividends Gouvernman. Eski sa pa moman pou nou regard anouvo sa bann model etabli? Coetivy, eski i pou senpleman reste en zil ranpli avek potansyel, oubyen nou pou konverti son potansyel pou prodwi dolar presye dan nou lekonomi atraver lagrikiltir ek lapes? Silhouette, nou trwazyenm zil pli gran dan nou larsipel. Eski i pou reste konman en zoli zimaz pou tir portre soley kouse? Oubyen eski li osi i pou vin en landrwa ki pou fer en gran kontribisyon pou tenir nou lekonomi lo son lipye, akoz i pou ede pou lev nou rezerv e fer nou lekonomi for? Lo Mahé, bann landrwa parey Salazie, ki mannyer nou pou devlop zot? E ki sipor pli direk ki nou pou donnen afen ki fermye i kapab devlop sa bann laferm abandonnen? Annou osi pa oubliye pli gran lenvestisman dan ledikasyon nou zanfan, afen ki nou ava kapab vreman zwe en rol pli serye dan nou lendistri servis. Moris in kapab depas nou lo sa. Eski zot rapel kan call center pou Air Seychelles ti Moris? En dimoun Mahé ti bezwen telefonn Moris pou li book en pasaz pou al Praslin? Be nou, eski tou sa pa montre nou ki nou devret pe mazin an deor sa bwat e aret mazin zis an term touris ozordi? Ankor enn fwa, mazin byen sa proverb Angle, "Necessity is the mother of all invention." Dan sa moman bezwen, annou envante Seselwa. Annou vin inovativ. Mr Speaker, avan ki mon pas lo detrwa size konsern, mon anvi fer en lapel avek nou mendev Seselwa. I annan bokou konplent parmi nou pep konsernan pey etranze dan fon Gouvernman. Mon konpran bann deba, me mon anvi ki sa sitiasyon i pous sakenn parmi nou pou fer en lot refleksyon. Zis mazinen, si sak Seselwa ti pran son letid serye pou devlop li dan en karyer profesyonnel, atraver en bon plan byen kalkile, si nou ti pou bezwen sa kantite etranze dan nou pei ozordi. Ankor enn fwa, zis mazinen ki kantite larzan ki ti pou reste dan nou lekonomi olye ganny eksporte pou al dan bann kont atraver lemonn. Serten Seselwa pe konplent lo lakantite etranze ki zot war dan laliny kot money changer pou anvoy larzan dan zot pei. Mon konpran, me eski nou regard longer laliny nou lazenes ranpli avek lafors ek potansyel kot pe administre methadone? Eski tou sa pa bann refleksyon serye ki nou devret fer lo ki mannyer nou pou rekonstri nou pei e repran bann pozisyon enportan ki ozordi i pou bann etranze? Mr Speaker, en size ki nou bezwen adrese i konsern sekter biznes oubyen sekter prive. Gouvernman avek sa sekter pou bezwen asize e ganny en koze vreman serye. Akoz i annan en sitiasyon ki kapab fini dan en gran konfli. E sa i senp. Sekter prive i santi ki Gouvernman pe enterfer dan lafason ki zot fonksyonnen tro bokou. Zot santi zot lanmen i anmare, e pourtan sa i zot lenvestisman, zot larzan ki zot in met dan zot biznes. I annan de pwen kontansyon. Premye, i konsern konze travayer, e dezyenm, i kondisyon travay kot zot napa drwa fer travayer arete. Si sa sitiasyon pa ganny adrese o pli vit posib, i evidan ki pou annan biznes ki pou forse fermen e plis dimoun pou perdi travay. Sekter prive pe dir klerman ki zot bezwen annan sa posibilite pou zot determinen ki mannyer zot fer biznes dan konteks Lalwa e ki bann nouvo mezir ki Gouvernman pe enpoze zot pa dakor antyerman avek. I annan de regilasyon ki'n ganny table e mon krwar ki pli vit ki posib ki sa de size i ganny diskite e en solisyon i ganny trouve, i pou meyer pou nou tou, akoz nou ava kapab pe regard en semen ver lavenir. Byen koze i toultan fer byen konpran. Alor silvouple, Minis avek ou delegasyon, ekout moter nou lekonomi. Zot anvi ganny ekoute e zot pare pou ede dan rod solisyon ozordi. Mr Speaker, bokou plis konsiderasyon i bezwen ganny donnen a sekter biznes. Apre tou, parey mon'n dir deza, en biznes i pa zis lapey, me bokou lezot keksoz. I byen ki bann labank in deza pare pou regard loan egzistan. Me sa ankor enn fwa i zis en eleman. Lokasyon, cash flow, maintenance e bokou lezot aspe i bezwen ganny met ater pou en diskisyon total. Apre tou, se sekter biznes atraver zot taks ki permet Gouvernman ranmas reveni pou li a son tour donn en bon servis Seselwa. Mon ensiste avek Minis Finans pou pran sa konman en priyorite avan ki i eksploze, akoz i pa pou bon pou nou pei. Dan sa moman lensertitid, mon fer mon sipor avek sekter prive e mon annan konfyans ki pei i ava kapab ekout zot byen, ekout zot byen menm, e en solisyon agreab lo tou sa bann size pertinan i ava kapab ganny trouve. Mon annan sa konfyans e mon krwar nou kapab fer li. Mr Speaker, byensir dan sa konteks i annan sa size lapey ki Gouvernman in promet. I evidan ki sa ki dimoun ti tande dan premye lanons, ozordi i diferan. E sa pe anmenn konfizyon akoz lekspektasyon ti o. Mon zwenn avek mazorite Seselwa pou dir ki bann gran lakonpannyen ek biznes ki sak lannen i transfer de milyon Dolar an deor pei e menm gard en gran poursantaz zot reveni, pa devret pe ganny lasistans avek Gouvernman. Se sanmenm sa bann biznes ki pe donn bann gro lapey zot anplwaye. E alor nou kapab zize pou nou menm ki kantite larzan ki zot pe fer. Bokou bann eksper i krwar ki mazorite sa bann lakonpannyen i annan ase larzan pou soutenir zot bann travayer pandan sa moman kriz, e ki avek serten sipor non monneter avek Gouvernman, zot devret kapab sirviv. Eski sa capping 30,000 roupi pa devret reganny regarde? Mon met sa devan zot. Eski vreman Gouvernman i annan sa kantite larzan? Pa oubliye travayer pe regarde, akoz letan zot demann en pti logmantasyon, napa leskiz ki zot pa gannyen. Me la keksoz i diferan. Alor mon dir, vey byen. Mr Speaker, dan sa menm konteks, kestyon ki pe ganny demande i konsern lakantite etranze ki pour le moman pa pe travay akoz biznes in fermen. Eski zot pou reste Sesel? Oubyen eski i pa enportan pou bann biznes, ansanm avek kolaborasyon Gouvernman, regarde ki mannyer zot kapab ganny repatriye dan zot pei atraver bann vol spesyal? Sa size i monte pour sa bann rezon prensipal. Enn, larzan ki zot gannyen pou ganny konverti an Dolar ki pou ganny transfer an deor Sesel dan en moman kot pei pa pe ganny sa kantite Dolar. Dezyenmman, byensir zot bezwen manze e zot osi konman imen, e alor lakantite komodite ki Sesel i bezwen enporte i bokou plis, akoz nou bezwen nouri plis dimoun e sa pou afekte nou rezerv. Trwazyenmman, si nou pas dan en sitiasyon serye lo kote lasante an relasyon avek COVID-19, eski nou bann resours lasante pou sifizan pou donn zot tretman? Parol Dokter Gedeon yer in fer nou realize ki i kapab bokou pli serye ki nou pe mazinen. Mon sir ki sa pou en size pandan ki nou pe diskit larzan an plis ki Leta pe rode atraver Bidze, me selman mon met li la pou nou deza konmans reflesir lo la. Mr Speaker, mwan mon pe siport lasistans pou plizyer group dimoun ki pe vreman pas dan difikilte. La mon pe mazin prensipalman bann dimoun ki annan en pti biznes, ki self-employed, bann artis, bann ki dan lartizanal, eksetera. Sa pti 5 sou ki zot ti a pe gannyen in evapore e zot vreman dan problenm. Zot bezwen ganny regarde e asiste. Bann pti letablisman Seselwa ki sa lannen ti pou fer rantre plis reveni atraver tourizm e ki pey zot taks byen menm, zot osi zot bezwen ganny byen regarde. Byensir, zot devret regarde a sa moman ki kantite travayer ki zot kapab garde vi ki zot in fermen. Apre, i annan tou sa bann biznes lye direkteman avek lendistri touris ki ozordi pa pe ganny en sou reveni. Mon pas lo airport e mon war li dezerte. E mon demande ki tou sa bann taxi drivers pe fer pou ganny en lavi. Mon osi krwar ki nou bann peser i bezwen ganny regarde akoz nou depann bokou lo zot pou nou byennet. Mon leker ti vreman desire anndan mwan letan mon ti regard Belinda Bel Ombre pe debat pou son bann peser. Mon kontan ki SFA in nobou aport en solisyon. In annan bann demann spesifik ki'n osi ariv kot mon lofis e mon fer en lapel avek SFA ek Minister konsernen pou kontinyen sa negosyasyon avek tou bann lorganizasyon, pa zis avek serten, me osi avek peser direkteman pou regarde ki mannyer sityasyon i kapab ganny manevre pou ki tou i ava satisfe avek rezilta. Mon pa anvi al dan tou detay, me i kler ki tou bann sekter kle, enkli lagrikiltir, i bezwen ganny tou lankourazman dan sa moman pou kapab prodwir plis e anmenmtan regard byen zot rol dan lekonomi nouvo Sesel. Mr Speaker, fodre pa ki i annan labi dan sa legzersis ki pe ganny fer. La mon anvi fer en lapel avek bann biznes ki annan ase kapital pou silvouple pa vin devan, me pou plito ed pei dan sa moman difisil par fer zot kontribisyon dan zot biznes. Mon vreman apresye pou war ki i annan serten lakonpannyen ki pe fer en kontribisyon, tel ki Cable and Wireless, ki'n annan en bon package internet pou bann zanfan ki pe etidye dan lakour. Lezot i devret osi swiv sa model. Mon santi ki rol Labank Santral i vreman enportan dan sa moman kritik. Par egzanp, i annan konfizyon ozordi konsernan transfer larzan atraver serten labank pou sa bann komodite ki tonm lo lalis priyorite tel ki manze. Akoz ki serten labank pe refize fer sa bann transfer? Akoz ki serten gran lakonpannyen souden in aret pran peyman par cheque, me zot oule zis cash? Eski sa pa en red flag ki Minister Finans i devret sinyale e ki montre nou ki poudir serten manboulouk i kapab pe al komanse? Minis in anonse ki pou napa kontrol lo forex. Nou konnen ki kontrol i fer plis problenm. Me eski i kapab eksplik nou si i pe prevwar en sityasyon kot pou napa forex kot bann money changers, vi ki napa touris ki pe sanz larzan? E alor, ki i pe war arive avek bann travayer etranze ki bezwen anvoy larzan pou zot fanmir? Eski Minis i kapab osi eksplike akoz ki Labank Santral pou pret Gouvernman larzan a en to lentere 0%? Ki lenpak tou sa larzan ki pou ganny donnen pou annan lo nou lekonomi, e ki poursantaz maksimonm defisit dan Bidze ki Gouvernman i prozekte koman sityasyon pli grav? Nou'n tann 14, mwens 14%, me donn nou sityasyon pli grav. Mr Speaker, vreman i annan bokou pou nou reflesir lo la. Me omilye tou sa ki pe arive, se karakter nou pep ki pli enportan. Mon demann dimoun pou reste alert e pou reflesir a tou moman. Dan sa moman difisil, byensir parey en fanmir, nou annan en panse spesyal pou tou Seselwa atraver lemonn ki zot osi zot pe pas dan bann moman difisil, spesyalman dan bann pei ki annan en lockdown total. Nou mazin nou bann etidyan ki santi zot tousel, ki ti a voudre zot dan lakour avek zot fanmir. Nou pa bliy okenn Seselwa aletranze ki'n kapab ganny sa viris. E donk nou swet zot bonn sante. Mr Speaker, tou dimoun i bezwen koste ansanm dan sa moman kriz ki nou ladan. Se la osi kot lespri i bezwen vin ansanm pou nou regard larealite e ki mannyer nou pou rekonstri nou pei. Sesel i annan bokou dimoun entelizan. Alor annou itiliz zot konesans e annou ekout zot. Mersi SBC ki atraver Bonzour Sesel dan topik konversasyon, zot pe ed nou pou reflesir. Keep it up. Mon vreman kontan avek bann lide inovativ ki pe ganny avanse. En zenn fiy par egzanp in koz avek mwan lo ki mannyer la i en moman pou nou regard ankor nou lanvironnman ek nou depans atraver met en plan vreman solid lo lenerzi soutenab e renouvlab. En lot in koz avek mwan lo ki mannyer nou bezwen fer resers lo cash crops ki Sesel i kapab prodwi e ki mannyer nou devret servi nou pase konman en legzanp ozordi. In fer mon mazinen ki Seselwa ti sante, lapo kannel larzan, fey patsouli lanmonnen. E ki dan bann lafore, lavanniy ozordi i pous sovaz. I annan bokou pou nou reflesir lo la, me i demann en nouvo fason fer keksoz. Mon swe se ki COVID-19 i ava osi permet lespri lantreprenarya Seselwa devlope. Par egzanp, les sa biznes ki anvi ouver en lot lizin ton fer li. Sa ki oule anmenn en avyon kargo, les li lans dan sa biznes. Sa ki oule aste bato ton, rantre dan sa biznes. E sa ki oule lans li dan biznes lapes ek processing, fer li. Sesel fodre i vin en pei kot tou dimoun i santi loportinite i egal e non pa zis akoz ou kontak oubyen ou sinyatir i annord. An konklizyon, mon remet lanfaz pou dir avek tou Seselwa ki zafer i vreman sal deor. Nou pe al tap dan en vandswet terib. Dan sa sitiasyon, i annan Gouvernman, sekter prive ek lepep Seselwa. Mon ensiste ki fodre nou tou nou partisip dan rod sa bon solisyon. Gouvernman pa kapab asize State House e dikte ki pou arive. Sekter prive pa kapab li osi dikte avek Gouvernman. Lepep Seselwa pa la zis pou ekoute e swiv lord. Nou tou ansanm nou annan en parol pou dir. E se letan sa i arive ki nou pou kapab vreman dir ki Sesel i vreman pou nou tou. Ozordi i sa moman pou nou fer sa. Mon kontinyen swet kouraz tou dimoun ki lo premye laliny dan lalit kont viris COVID-19. Nou donn zot tou nou sipor. Mon osi dir kouraz tou dimoun ki lo premye laliny nou lekonomi. Minis, mon dir ou avek ou lekip tou kouraz e nou pou donn ou tou nou sipor dan bann demars ki ou pe fer. Mon osi dir kouraz tou dimoun, tou dimoun an zeneral dan nou kominote. Annou fer sa ki nou devret fer pou nou elimin sa COVID-19 dan nou pei e osi atraver lemonn. Zot annan tou mon lapwi ek mon lankourazman. Pou pep Seselwa dan sa moman difisil, ansanm mon priye ki sa move kosmar ki nou pe pas ladan i ava ale. Annou priye ki COVID-19, atraver bann bon planifikasyon, pa ava kit nou avek en kof vid ki annan zis 19 sou ladan. Ki Bondye i beni lemonn, nou zoli pei Sesel e sak Seselwa. Annou ansanm pa les tonbe nou zoli pei Sesel. Mersi bokou.